Maa seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. No see on nagu võiks öelda nii lihtsas eesti keeles, et on jumalast antud see asi. Meie siin metsadele sees, isa oli mul kõva loodusmees ja jahimees ja tema rääkis neid jahijutte ja läks ja jäi poisikesele kõik meelde, need jahijutud ja looduse jutud ja iseenesest kujunas asi välja, nii et tekis särane, vaat üks huvitav moment oli läkki mul meelde. Siis olid 30 aastal olid kevaded olid 10 päeva varemad kui paergu. Me käisime koolis kevade alguse päev, see tähendab 20. märtsil. Siis enne seda olid nädal ja kaks olid lõukused siin, aga nüüd ei ole enam kunagi olnud. Nüüd on ikka kipub niimoodi, et lõuke peale seda kevade alguspäeva või pööripäeva tuleb lõuke. Vaat missugune vahe on nüüd, need kevaded on jäänud tulga hiljemaks. Minu tähelepanekute järele, kui siis oli juba lõuke laulis, käisime koolis, pööripäev on hästi meeles. Meil võt, algus on nii, et õpetaja pani meile aluse ilma vaatlustega. Oli hästi särane looduslähedane inimene, see õpetaja ja tema ütles, et poisid võtke vihikud ja iga päev märkige üles, kus on poolt tuul puhub, kus poolt on, millal sademed on ja kuidas üldse palju kraadesi külm on ja pani aluse see ilma vaatlustele meile vihikus. Ja ise kogu aeg kontrollis ja õhutas meid tagant ja võt see pani kah mulle nagu selle looduse vaatluse ja täna päevani ma kirjutan siin iga päev üles ilma vaatlusi teen. Muidugi vanam ei pääse liikuma, minu liikumine on ainult käin maan, teelt on posti ära ja siis puessa ja autuga, aga enam ma ei käi autuga ise kah kevade veel käsin, aga enam ei käi, ei näe ka õieti. Poeg on Rootsis tööl, tuleb koju, siis viib mu sinna poodi ja käme poes. Ja et kõik see algus sai, ma mõtlen sellest õpetajast. See, vaata, noor inimene on hästi särane vastuvõtlik igasugustele säradele mõju, välismõjudele ja särale isikutele, kes on hästi tugevad milleski mõjutavad. See näiteks muusika. Panin alusele, mul on muusika tundmisel, ma orkestris mängisin ja olen launud igasuguses solistina ja kvartettides ja koorides ja igal pool. Ja kõik see, kui inimene, kes suunab sind, see on väga tähtis asi noores peast, see paneb nagu alguse selle asjale ja looduse vaatuse algused. Mina pean küll tänu tajaks temale veel täna ütlema, et tema pani selle alguse, et minust sai looduse inimene, sai vaata ja ma ise võib-olla poleks selle peale tulnud. Aga tema rääkis kogu aeg ehutas ja kontrollis vahel meie vihikud, mis me sisse kirjutame neid vaatlusandmeid ja andis igapidi nõu ja juhtnööre ja igapidi oli väga tänuvärt inimene minu kujundamisel looduse inimeseks. Ja ma ei kujutagi ette ja tihti peale ma siin tavaliselt inimestega pikk elu on elatud, on räägitud ja vahel on, ma mõtlen, kuidas mõni inimene saab nii looduse võõras olla. Lausa, imestama paneb, kuidas mõni inimene nii looduse võõras. Võib-olla see on sellest, et ma olen jälle liialt tark, nagu jutumärkides öeldaks. Et siis panen kohe tähele, kui keegi seal midagi valesti ütleb või räägib.
Aga noh, iga inimese on oma see, noh, kuidas öeldakse, tugev külg ja nõrk külg. Üks on loodusvaatle ja loodusirvetele on seal jälle muusikamees ja minul on mõlemad küll antud, nii muusika kui loodus. Aga räägime natuke seda ka, et kuidas su see elu enne sõda oli? Et ütleme koolipoisine, sa rääksid sellest, et õpetaja suunas su niimoodi looduse juurde ja said pillimees ja hea joonistaja. Ja mis sa kodutalus tegid ka? Ja, et sõjaga... Enne sõda, enne sõda. Kuidas sõjaga... Enne, ei, enne sõda just. Enne sõda, jah. Et ütleme, kui sa olid noor mees, juhke 15-20 seal vahel enne seda. Talu lapse elu oli karjas käimine. Ja see pani alguse, võiks öelda ka loodusvaatlustele. Tuleb küsimus, lind laulaboksa peal, et mis lind see on. Vaja tarvis teada. Küsid isa käest või kellekes, kes juures on, seletab seal ja... Tihti peale on niimoodi, et ei ole kellegi käest nõu küsida. Tuleb kirjandust hakata uurima ja siis ma sain selle kumari, see loodusvaatluste raamatu. Mingisugune on seal. Ja siis hakkasin, see oli taskus mul kogu aeg. Ja hakkasin siis selle raamatuarel lindusi määrama ja uurima ja... Ja niimoodi tekis mul see linnuvaatlus. Minu tööd on kõik Eesti linnuvaatluses. Talutöö on niisugune, mis õpetab inimese inimeseks. Sa pead aru saama, milleks on tarvis tööd teha. Miks pead sina hoidma loomi karjas? Miks peab isa kündma? Miks peab külvama? Kõik need tuleb omale selgeks teha lapsest peast. Ja siis tekib särane, nagu Tammsaar ütleb, tekib särane maa-armastus. Tammsaar järglastel oli häda, et ei olnud seda maa-armastust olemas. Aga ega iga veel ei teki ka. Aga suurem osa, kui sa ikka oled selle, nagu öeldakse selle sees, siis tekib see särane rõõm kui tehtud tööst. Kui sa midagi teed, ma mäletan siin, isa oli haige ja siis mina hakkasin andis, et talu ohjad nagu minu kätte, et hakkad sina nüüd jaga edasi, mis edasi saab, et isal oli tuberkuloos, tema ei saanud enam midagi teha. Siis mina kõigepealt, see maja oli pikkulis ja kuus ekeni või rehetuba ja rehealune ja siin olid kõik majad niimoodi hoodormes ühes tükis. Kõigepealt mina mõtlesin, et niimoodi seerane nagu ei ole enam aja kohane. Lamutasin need rehetood ja rehealud ära ja ehitasin sara sinna. Ja mul oli üks ehitusmees ka käepärast, kes mind rohkem juhendas. Ja siis mõtlesin, mis edasi saab. Siis hakkasin, mul on siin nende jäljerajad või... Tie rajad on sementplaatidega kõik kaetud, lume alla on paergu. Ja niimoodi ma hakkasin kodu kaunistama ja see rõõm, töö rõõm, see on üks sarane, üks tugevamaid ja puhtamaid rõõm inimese elus, see töö rõõm. See, kui sa näed, kui midagi teed ja midagi saavutad, sida jääb rahule ja tunned see suurt rõõmu. Ja niimoodi... Noores peast sai särane need kohustused nagu kõik üle võetud, isa jäi väga haigeks ja siis särane ta ühtlasi, nii kui mina olin noor, väga noor inimene veel, 17 aastat vana, see mõjus tervisse peale hästi. Ja vaata raske töö ikka, näiteks heina töö on seal tol ajal tehti heina niimoodi, et meil oli 20 hektar, oli siin jõõres, oli massina nii toinavad. Nii et oli tarvis maha niita kokku ja kõige raskem töö oli heina küünitud, heina laud meil löödakse alutagusel.
Ja. Nii et oli tarvis, ei oli tarvis kõik siin ainalatudesse hanguda puuga, et ensin ainalau juurde kokku, pressiti kõvast hanguga, tarvis sealt kiskuda ja siin lattu ajada poisikene kõik. See venitas minu siit kõhu ja need kõhu lihased niimoodi ära. Ja siis üks häda oli see, et tohutu palava oli suve leina ajal. Iki jooksis igalt poolt ja tekis jooki jänu. Aga palju sa jõuad juua ja palju seal külma vett ei olnud, jõe vett, sooja vett sa ei jõua. Eks see mõjus üldiselt sellele keha säärase tervisele. Nii et üks vahe ma olin päris haige, kõht oli, magu oli ja sellega oli tegemist ja et ma elus väga palju olen säärast rasket tööd poosikes ära teinud, talu töö oli raske, kõik oli ju kündmine ja ega need kõik ei ole kerged tööd. Abi ei saanud ka kuskilt võtta, oli niimoodi, et Poolas toodi neid talu tööle, siis isa tegi avalduse. Ei saanud, ei jatkunud. Isa ütles, et poiss, et nüüd teeme niimoodi, et vaata ette, kui sa midagi tied, et kui tunned, et raske on, et las olla puhka vahepeal ja õpetas mind tööd tegema. Ja kui sa tunned, et sul kõht midagi, noh, alba on, et midagi süüa ei saa, siis ütle julgelt, et katsu niimoodi rohkem piima toite süüa ja õpetas mind veel enne surma seal. Ja no aga noor inimene ikka, see töö oli raske, aga siis üks tervise parandus oli ma niimoodi, et kui see Saksa siia tuli, siis tuli, olin ma kutsalone Vene valitsuse metsas, aga siis mõtlesin, mis nüüd saab Saksale, ma kutseerib. Antsin vabatahtlikult ennast üles Saksamaale riigide teenistusse. Ja läksin Saksamaale riigide teenistusse. See päästis mu kõhu ja saad ära. Saksamaal oli väga lahjad toidud olid sõjaväes. See oli nii kaalikas ja kapsas ja niisugus komüüse kõik. Niisugune väga hea maule. Ja see päästis minu mau ära ja seal ma sain mau ädadest lahti. Ja siis seal Saksamaal olin, ma lepin koeral on üks aasta, olin seal see Konstantinis. Ja siis seal võeti mind ohvitserite kooli. Aga siis oli niisugune asi, et aga mina ei ole tegelikult sõjaväes. Mul ei meeldi sõjavärk, aga see oli kõik vastatahtmist, vabatahtlikult vastatahtmist. Jah, see sõja aastal 44, kui see sõda hakkas siin Eestimaal, venelane hakkas tähendab juba võimust võtma, saatid Krivašovsse mind, aga seal oli niisugune asja, et aga seal oli niisugune, noh, sarane, võiks tõelise rindasõja kohta võiks öelda naljamäng. Seal istusid venelased, seal turba aukudes, seal oli poolkaudu vesivõid kõhuli maas, seal plaksesid nende vindpüssidega ja meie olime kõrgel seal Kontsu Järvärvesse, seal meie punkrid olid Kontsu Järv kõrge peal, seal meil pole häda midagi. Niimoodi see asi päevad otsa istusime seal vastastiku sai plaksida, tühi sõda. Ja siis nii kaua kui üskord tuli teada Tartu alt murti läbi sealt, et on kiiresti taganeta. Ja siis me taganes vändi meil marsruut Iisaku Tudulinna Avinurme Porkuni. Ja siis taganes kuni Tudulinnani oma väeosaga ja siis naabripoisiga rääkisime kokku, et nüüd on sõda nii kuni läbi, et me edasi ei lähe. Ja pöörasime tagasi Voodurme siia kodu. Ja need, kes edasi olid Avinurme, siis Avinurmes oli muidugi teada, isegi oli kõva lahing sinna. Yeah. Tapeti suurem osa ära. Osa pääses Porkuni ja Porkunis tehti siis see lõpp peale, päris lõpp peale. Nii et mul on õnne olnud, võib-olla on pea ka jagand, et see õnn on põle päris taevast olla kukkunud. Kes seda teab, ei oska sealt tagant ära sellet, et niimoodi on see ajal kohe. No ja siis tuli see metsas olemise aeg nii-öelda pärast seda.
Kuidas? Siis pärast seda läksite metsa. No jah, siis venelal tulime siia koduaue. Üks Tartumaa poiss oli ka. Kolmekeste tulime naabripoiss ja Tartumaa poiss ja see teeks pärast edasi Tartusse. Ja vaatasime õues siit, kui venelased tulid kärudega 3-4 tükki kiirest vedas, teised tõukasid tagant. Tulid inimesed, et küsisid, kuhu te lähte Berliini. Läksivad kärudega. Meie siit õuest vaatasime pinapriga. No ja siis olegi niimoodi, et esialgu oli rahulik, nii kaua kui see sõda käis. Siis ei jätkunud meie jaoks, ei jätkunud seda haaraku tegijaid. Aga siis kui sõda lõppes, siis hakati meid püüdma. No siis hakkaski see trall peale. Kui te metsas olite, siis üks asi, mis hoidis, oli see looduse tundmine ka. Aga teine asi on see, et hoida nagu need julgeoleku meeste arengute juurest ära, aga siin, kui te punktis olite, tähendab, ikka aitas ju see, et te tundsite loodust oma seltskonna, kellega te metsas olite. Et see oma kohtade tundmine ja selle just see moment, et kuidas nii-öelda linnud ja loomad teile märku andsid, et kas on julgeoleku haarangut või kedagi oodata? No jah, kui metsas jalutad rahulikult, näiteks oli niisugusi aegu, kui külas siin Oodormes ei olnud seda julgeoleku väeosa, oli just aega. Sai rahulikult teina teha või sai metsas käia rahulikult jalutada. Ja kui näiteks, ega me alati ei teadnud ka, millal nad tuli tööd, see tulivad need arangulised tihti peale, sõitsid sisse. Ja hommiku vara juba koiduga olivad juba metsas haaramas. Ja kui siis metsas uudates kuulsid mingisugust särast häirivat linnu hoiatu süüdu, siis teadsid, et midagi kuskil liigub lähedal. Et midagi on ja siis järelvaatusel võtsid vastava positsiooni, kus oli näha seda ümbrust laiemalt, siis tegid juba selgeks binokliga, vaatasid, et milles asi seisab ja siis jõudsid tihti peale. No, ükskord me pidime peaaegu vahele jääma. Olime siin metsatalu Eino laus, magasime ja hommiku vara. Üks metsatalus, üks vanem mies oli ka kampas, temal ei olnud tund, läks välja ja läks jumal õnneks ja see nii läks. Me magasime, tema läks välja, läks just arangule, peale arang, see oli vaimiku õige vara, arang tuli. Ja jooksis kiiresti tagasi ja saime Einalaust minema ja siis läksime Einalaust ringi ja tegime eeskus lage, sealt paistus, kus see tie paistus, nägime, et venelased tulevad, 15 venelast tulevad kuulipildu ja õlal tulid siis metsatalus ja haarama. Jälle niimoodi, niisugused juhused oli, kus pääsesime. Ma seisan keset sõjaplatsi, just kiibu vitsa põsa all.